Ih hnoi naaiv ziux diqv dien a'nziaauc. O, yuoqv ih hnoi. Duqv lauh gormx daaih ndau. Chào bác nha, chào bác Nguyễn Văn Đỗ à? Ô, duqv lauh gormx buatc deix gaeqv aqv. Saau diqv dien laangz. Ih hnoi yie mbuo naaiv yuoqv haic oc. Naaiv se yie mbuo nyei laangz ndau. Wuov ndau horpc maaih norm morc nor nyei. Wuov zanc wuov, wuov zanc se nongc deix morc. Zorqv i norm tapv zengv se morc ga'naaiv. Ih zanc nor maiv ndongc aqv naaiv. Diuh diuh gauh nyei. Ih zanc nor mv nangc nongc aqv. Ih hnoi yie mbuo naaiv yuoqv haic oc. Nzieqc nor yaac za'gengh nzieqc oc. Ndau se nitv yie mbuo nyei biauv. Nor se dungz nqox naaiv. Mienh. Maaih yietc dauh dungz. Nziex ndorm mangc gaax. Mbuo mienh muoz-doic ih hnoi mingh haaix lauh? Diuh se wuom. Maaih dauh nongc wuom nyei. Nyei ndau nzuonx daaih nor. Naaiv a'ciangv zinh dorn zoux diuh wuom borqv duqv daaih. Naaiv yie mingh bungx wuom. Gamh za'dietc mangc gaax maaih wuom daaih nyei. Yuoqv guaax. Kuv zoux nduqc aqc zuan daaih. Lorz duqv i nor aqc gaux deix an zengv caux jai ziepc nyeic buoc zengv hitv deix i nor zunx ndaangc. Maaih wuom daaih fai? Ih hnoi yie mingh bungx wuom. faaux beiv. Taux ni zungv maiv buatc taux. Ov. Haiz wuom daic loh. Taux daaih. Ih hnoi norm video se huon zungv ziux mingh naaiv mingh wuov mingh nziaauc hnoi. Gaeng camv gau. Mv zungv se a'deix cuotv dongh deix biouv naaiv ninh zuoqc daaih se nzueic nzengc aqv, siqv siqv nyei. Hitv maiv gaengh gorn zuoqc zuoqc. Ih hnoi mingh ko lamh jangx nzuonx daaih, nzuonx daaih se daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc nziaauc. Naaiv maaih i zungh biangh hnangv, deix biangh se lauh nzengc aqv. Guonv zuonv laangh ndutv aqv. Lamh nzengc aqv. Dongh hnangv nyei hnoi ndaangc yie loc faaux ndau wuov, loc faaux mbuo dorngx, faaux ndau mingh gorngv wuov buoqv ndie wuov se yietc kaaix yiem ndau qaqv, ndau qaqv se yietc norm bun yiem ndie naaic. O, faaux dien wuov zungh hieh tau gaax. Yie mbuo naaiv nitv zunv ndau lamh. Naaiv se zinh dorng yiem zengv mbuo biauv. Cuotv daaih nyei. Duqv duqv. Maaih i dauh gu'dorn. Nzueic guaav. Duqv yiem zengv biauv. Faaux ndau daaih se daaih buatc nzueic. Gunv zinh dorng hnangv nor deix ziux zengv nor, mangc mv nangc zien. O. O, nqa'zungh. Faaux ndau daaih mangc gaax. Naaiv taux lamh loh. Mv zungh se biouv-nzimh aqv, mv diuh ndiangx naaiv. Naaiv wuov zanc ong zuangx daaih diuh. Yie kaax maaih Diuh zaux-gorx nzimv. Mv buatc niaa. Mv diuh ndie naaiv meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Diuh se nzimv, nzaaux sin nyei ndie. Naaiv ndau maaih nzaaux sin ndie camv haic oc. Guaix wuov deix norqc nzueic gorx. A'hneiv mbuo mangc duqv diuh se ndor lih taux. Mbuo mangc duqv diuh ndiangx naaiv se lih taux. Ndau maaih diuh ndie, ndau maaih diuh ndie nor. Mv buatc aqv. Ndiev se mienh laangz, mienh nyei laangz, mienh nyei biauv ndiev. O, naaiv diuh nzimv gorngv ni. Diuh ndie naaiv, naaiv se nzimv gorngv. Naaiv faaux naaiv daaih muangx norqc, ndau norqc camv. Faaux naaiv muangx norqc heuc, kuh muangx haic nyei maah. Ndiuv dorngx se kaaix biauv ndiuv. Faaux ndau daaih laangh haic nyei. Butv dorngx se yietc kaaix ndie yiem butv dorngx. Naaiv mv zungh se heuc zoux hlauv, mv zungh. Naaiv mv zanc naaiv ong-zuangx daaih diuh naaiv deix hlauv. Meih mbuo huaav deic-bung butv duqv heuc nyei naaiv. Jai hlaax naaiv. Cuotv ndau deix yuoqv. Nor, ih hnoi nor video naaiv yie fun cung jiu a'nziaauc hnangv oc. Naaiv fun cung jiu, jiu zengv mingh jiu a'nziaauc hnangv. Ninh yaac mv maaih haaix nyungc gauh gong lorqc, bun mbuo mienh muoz mangc a'nziaauc hnangv. Zunh taux bien, cuotv norm mbaeqc daaih nyei, i norm, buo norm. Naaiv se ndie, ndie mv nzunc aqv. Taux bien guoqv se zoux ndie. Mbaeqc kuv hlang deix nyei. Diuh se mingh go haic nyei. Daaih zuangx oc diuh. Mv diuh se heuc zoux ndie baamz, ndie baamz normh. Huaav buov dorngx se yietc kaaix, yietc kaaix mbu'doic nyei biauv. Yiem huaav taux, guinh taux huaav. Huaav hitv mbuo mangc huaav buov dorngx wuov, yietc kaaix, yietc kaaix biauv nzengc. Naaiv guinh taux huaav, yie mbuo naaiv laangz maaih muoz-doic camv haic, yietc kaaix mbuo Iu-Mienh. Yietc kaaix mbuo mienh biauv, Iu-Mienh nzengc. Mv zungh se normh jiu, naaiv normh jiu. Horpc hlo duqv siepv nyei naaiv. Duqv nziex oc. Mv zungh se biouv-gauh naaiv. Biouv-gauh. Wuov faam jiex lamz se, faam jiex giemh se laangh haic oc. Maaih ndiangx camv, norqc youc heuc, youc kuh muangx. Se gorngv taux nor video naaiv, dorh mv maaih haaix nyungc gaux gong lorqc. Youz se dorh zengv mbuo mienh muoz-doic mingh nziaauc, mingh cau nziaauc hnangv. Mv maaih haaix nyungc gaux gong nor. Naaiv aqv, yie mingh bungx gorx wuom wuov. Hov, siepv haic nyei. Deix i dauh maah, deix i dauh guv maah, gu'duan. Nzueic haic nyei. Naaiv. Naaiv, i dauh yiem ndau. Maaih dauh guh yangh oc, maaih dauh guh baeqc, dauh se guh baeqc duan. Haaix nyanc nziaauc. Duqv. Nzauh i norm aapv duan. Di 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 di. O, ninh nyanc wuov deix buic bei. Mv hiuv. Baac naaiv taux nqaengx nor. Oix, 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 oix. Gaatv nyei. Mbiauz daaih. Duqv zorqv an zingh ndau oc. Duqv laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic oc. Hnangv aengx maaih nduoh dauh, maaih nduoh dauh mangc nyei video. Meih mbuo nor tengx yie like zengv oc, tengx yie like zengv. Maaih 10 dauh. Meih mbuo tengx yie like zengv maah, naaiv norm video naaiv yie huon cun zaqc nziaauc guonv. Tengx like zengv ủng hộ nyei tinh thần oc. Yie duqv nqaapv aqv. Nor gengh chia sẻ. Naaiv se Phúc Minh. Maiv. Naaiv Phúc Minh se dongh dauh oc. Gengh chia sẻ cai dauh oc. Deix hmuangx gaeqv mv deix ziou nyanc duqv orqc. Camv meih maaiz mbiauz. Hnangv laeh. Yiem naaiv. Mbiauz daaih camv daic niaa. Mbiauz daic niaa. Deix mbiauz bueix gormx nzengc nyei. Hov, za'gengh bueix gormx nzengc aqv, deix mbiauz. An zengv ndau deix daaih zoux. Duqv yie mbuo nyanc hnaangx aqv oc. Caux yie mbuo nyanc hnaangx loh. Nzauh dangh buoz. Naaiv ziux dien deix oix lamh aqv. Mv deix naaiv zin daaih kuv haic deix. Duqv gorngv gan zinh ndaangc yie gorngv wuov dongh naaiv norm video zoux daaih zungv maiv haaix nyungc quảng cáo lorqc. Maaih nyei aqv. Mbuo zungv lamh buangv aqv. Ih hnoi se yie mingh bungx wuom se caux aengx dorh zengv mbuo yietc kaaix muoz-doic mingh caux yie mingh mangc nziaauc hnangv. Zoux daaih ndorm mv maaih haaix nyungc nongc mv nangc zuqc lorqc. Cun oix zoux dieh nziaauc hnangv. Tov yie mbuo, naaiv yie mbuo nyanc hnaangx aqv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic mangc video oc. Da'nyeic norm video yie daaih zoux daaih maaih deix gong nongc duqv zuqc nyei orqc. Laengz zingh meih mbuo camv oc. Yie zorqv daaih an zengv ndau, yie mingh nyanc hnaangx aqv. Lungh aanx aqv oc.